Rumannan, na e momentunan aki nos ta bai lesa nos salmo, e salmo ku nos lesa tur sabat, Salmo 139, 23 i 24. Laga nos les'é huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Awe nos bai halsa nos bosnan alabando Señor, kantando e kantiga ku ta bisa, Ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos halsa nos bosnan i asina nos por alabá nos Señor i Kreador. Nos tur? Ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos tur alsa nos bos, laga nos tur alsa nos bos y e trono rondona, y e trono rondona. Nos tur, Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha. Pa Sion nos tur ta marchando, e gran suidad di nos Dios. Esun ku no kanta no konosé nos Dios. Ma yu dje Tata Selestial, ma yu dje Tata Selestial mester. Alsa su bos mester alsa su bos. Nos tur. Nos tur ta marchando. Si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran suidad di nos Dios. E serunan. E serunan di aya tin hopi kos tan bon. Promé ku nos por yega aya, promé ku nos por yega aya, we kaya nan pisa, we kaya nan pisa. Nos tur. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran suidad di nos Dios. Laga nos canta mas i seca lagrima. Nos ta cercano awor nos cas, nos ta cercano awor nos cas, n'e tera mas mihó, n'e tera mas mihó. Nos tur. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran suidad di nos Dios. Nos tur. Nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran suidad di nos Dios. Rumannan, awe meinta nos ta marchando pa bai e gran suidad ku Dios tin prepará pa nos. Nos a sigui kantando i alabando Señor Hesus ku e kantika Lanta pará pa Kristu, sòldatnan di e krus. Nos tur ta sòldatnan awe meinta, o no, rumannan? Amèn! Laga nos kanta e kantika aki manera sòldat pa nos bai shelu. nos ta sòldatnan ku ta lanta i para pa Kristu Hesus apesar di tur tur kos. Nos ta bai drenta un sekshon di orashon mas. Pa esaki nos ta bai kanta un kantika di orashon Kuantu tempu tin for di e biaha ku bo a bai na Señor Hesus ku tur pero tur bo karga. Cuantu tempu tin? Cuantu tempu tin for dje bia cu a bai na Señor cu tur bo carga? Basi oracion, ba mira Señor, toca bo cu su poder. Si bo kere dje risibí bendishon i gosa di su kariño. Ta bo amiga ta? Ta bo amigu e ta, e ta serka bo dor di e laso di orashon. Ta bo amiga ta? Ta bo amigu e ta, e ta serka bo dor di e laso di orashon. Nos por sinta numa? Rumannan, Salmo sinku, versíkulo unu i dos ta bisa, Skucha mi palabranan, Señor, hasi kaso di mi keho. Paga tinu na mi gritu di ousilio, abo, mi Rei i mi Dios, permití mi resa na bo. Rumannan, awe riba e sabat aki ku nos ta selebrá un dia tambe di ayuno i orashon. P'esei, Señor konosé kada un di nos sintá aki den. Esaki nos ta pasa den esá nos kurason. Ta p'esei, rumannan, awor aki nos ta bai pidi Señor den bo mes. Papia ku Señor. Habri pa Señor kont'é tur bo kosnan, pasobra E ta un Dios ku sa tur kos. Nada ta imposibel p'E. Nos por a tende awe meinta promesanan, testimonionan. Señor ta mas ku bon. Awel, rumannan, awe nos ta bai resa kada un individualmente. Habri bo kurason, kont'é tur loke bo ta sinti, pasobra nada ta imposibel p'e. Bon, yora ku nes klama na dje, Dios ta bon. Laga nos hinka rudiasnan ku por òf sinta baha kabes pa nos kòmbersá ku nos Tata Selestial. Na es momento aki tambe mi ke duna oportunidad esun ku tin un testimonio kiko Señor a hasi p'e den su bida of un gradicimento pa nos glorifica Señor su nomber. Niun hende? Ok. Ami si tin unu. De laatste temponan aki, bon ya, tin bia Dios ta pone bo pasa door di kos, ta pa bo haña eksperensia òf pa ora un otro ta den mesun problema i ora i bo por yud'é. Mi a pasa den hopi kos de laatste tempo ku mi ruman mas grandi. Fe dia dòkter bis'é ku e so no por keda kas biba mas, el a manda e kos ka rebeldiá. Awor ta mi a bai buska lugá pa e keda. Anto e lugá di mas e lugá di mas mihó tabata un no, en kier a bai un verpleegtehuis, kier a bai un aanleunwoning, ke mende sin ki e ta biba su so, pero ke mende sigui protehá. Anyhow, e kurpa sigui bira mas malu, mas malu, mas malu, Señor ta obra, pero ya, bon ta kai ariba e ora ei. Anto a bin resultá ku E no por a bai n'e aanleunwoning mas, eigenlijk ta un verpleegtehuis e mester a bai, pasobra op het laatst ni kana e no por a kana mas. Anto e ora ei despues hopi mi di Señor kon mi ta hasi awo, pasobra mi a buska e aanleunwoning, anto e kasnan ei tambe di prome nan ta hopi karo i di dos bo tin ku bai riba wachtlijst. Mi di kuné ok, mi hasi orashon, mi ta riba rudia, ami ku Señor, ami ku Señor. Dia nan a bis'é ku ta un verpleeghuis tin ku bai, mi di, laga mi yama e señora di e lugá Hamiet, kaminda mi a pidi aanleunwoning, bis'é ku ta otro kos nos mester. Mi ta bai serka dje, e ta bisa mi, Un ta nada señora, nos a kabe traha dos dos tres kamber akinan, e por haña un di nan. Awor mi ruman terko manera su so, e no ke. El a pidi un otro amiga di dje man'é e ta ai na kana buska ke men ta. Den su kabes ta apartamento ta bai. Ok, hasi orashon, hasi orashon, al fin al kabo nos a bin pone na e verpleegtehuis. Mi ta hasi orashon tur dia pasobra Akinan, jammer genoeg, e ta vegetariano. Ke menos ke no ta kome karni, no ta kome piská, no ta kome nèt nèt nada. Anto ku nèt nèt nada, ni keshi ni webu. Ke menos tin ki hopi kos, ke e proteina ke mester e no ta haña. Awor nan ta kuid'é bon i aden nan si, nan ta tene kuenta kuné, pero ya, bo no por kome groenten ku funchi òf groente ku ares o tur e konai, bo mester bo proteina tambe. E ta papia ku nos, e ta papia ku nos ke pasenshi, pasenshi. Nos tabata kushiná. Hiba p'e tambe, pero op het laatst e kurpa bai asina atras. Anto ora mi a mira e kurpa ta bai atras asina, mi di kuné, laga mi papia kuné tokante di Señor, paso e no ta den e afdeling di Señor ei. Mi di kuné, Senki mi ruman, kon ta bai? Bo ta hasi orashon, bo ta re, no, mi a kuminsá kuné, bo alma ta bon ku Señor? E ta bisa mi, Si, mi ta resa tur dia. Mi di kuné, Si, pero bo a pidi pordon Pa kosnan ku bo a hasi, pa tur e pikánan, kosnan ku ta duel bo awor aki. Sí, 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 mi ta hasi orashon, mi ta hasi orashon tur bia. Mi di kuné, Okey, ta bon. Sigui hasi orashon. Anto e ora ei, el a keda asina, keda asina, keda asina. Anto mi ta kòrda awor aki tambe mi ta dun'é prioridat. Anto delas e ta pidi mi, Bon, bo no ta trese prioridat mas pa mi? Mi di kuné, No, ora mi haña, mi ta trese pa bo. Despues ora e kurpa bai atras asina, anto un atardi ke mende sinti trankil asina, nan a bai verschoning, ora nan a bai verschoning nan a mira ke el bai af pretu, anto esei ta ta un señal. Te ku nan ke bolte pa nan wak ki falta el a si shh bai trankil asina. Si mi ta yama Dios masha danki pasobra el a obra bon pasobra e tabata e tabata un hende ku bon por papia kuné di ser un seguro di morto, bon por papia kuné di morto, bon por papia kuné di malesa, e no ta bai e tin masha miedu dje kos i tòg mi ta yama Señor danki ke por a aseptá anto bo sa bai manera el a bai trankil asina. Kende Señor Den bo mester, Dios t'ei. E dianai, e dos lunanai ku mi a pasa, mi a siña ke mi mi tin un relashon íntimo ku pero bo ta hañ'é mas íntimo anto bo ta bai konfia, bo ta bai sigur sigur pasobra bo sa ke t'ei ke ta yuda bo. Laga nos sera ku un palabra di orashon. Tata Santu, Dios di miserikòrdia, Dios, bo ta infinitamente bon, Señor, bo ta grandi. Bo ta maraviyoso, Tata. Danki, Señor, pa bo protekshon durante e siman aki. Awe nos ta selebrá un Sabat mas riba kara di tera huntu ku bo. Un Sabat mas di ayuno i orashon, Señor, kaminda nos ta bai habri nos. kurason na bo, Señor, kaminda nos ta bin bo dilanti, Señor, ku un kurason arepentí pa tur lokual ku nos a hasi, Señor, pa bo pordoná nos, pa nos sali limpi, Señor, i kla pa sigui den bo kaminda. O Tata Santu, bo konosé kada un persona aki den, bo konosé kada kriatura, kada yu di bo. Bo sa nan desafionan, o Señor, bo sa kiko nan ta pasa aden. Ta p'e Señor, ta p'esei, Señor, mi ta pidi bo, esunnan ku ta tristu, Señor, konsolá nan manera abo so por, o Tata Santu. Esunnan den problema, Señor, abo ta e solushon, i abo lo trese solushon pa nan tambe, Señor. I Tata Santu, esunnan desanimá, duna nan di Bo grasia, Señor. Laga nan kòrda Bo promesanan, Señor. Animá nan, Señor, pa nan haña ánimo atrobe, Señor. Bai den Bo Palabra i kompartí ku otronan, Señor. Asina ei nan desánimo ta kita, anto Abo mes ta sigui obra den nan bida. Tata Santu, Serka nos tambe tin esnan ku ta malu, Señor. O Señor i mi Dios, abo ta e Dios divino. Abo tin e man santu ku bo por pasa riba nan. Abo ta e dòkter di dòkternan, Señor. Kura nan di malesanan, o Tata Santu. I Señor, semper i kuando, segun bo santu boluntat. Paso abo sa djayera, di awe i di semper tambe. Señor i mi Dios, esnan ku ta pasa den tentashon, den desafio, Tata Santu, esnan ku ta pasa den prueba, aflikshon, Señor, laga nan hisa nan kara na laria puntra di unda nan yudansa ta bin, pasobra nan sa ku nan yudansa ta bin di Abo, o Señor. Tata Santu, duna nan fe i konfiansa den Bo i den Bo Palabra. Laga nan kòrda riba Bo promesanan, o Señor i Tata Santu, pa asina nan por para firme i bai i perseverá den orashon, Señor, i asina al final sali viktorioso den Kristu Hesus. Tata Santu, mi ta gradisí Bo pa e Sabat aki. Mi ta gradisí Bo pa e dia di ayuno i orashon. O Tata, laba nos, limpia nos, pordoná nos, Señor, pa ora nos sali aki fo, nos sali lié i firme ku e intishon di proklamá Bo Palabra na otronan, Señor, manera ta Bo santu i divino boluntat. Tata, tur esakinan mi ta pidi, huntu ku pordon di nos pikánan, Señor, den e presioso i poderoso nòmber di Bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. Juan, awor nos yega na e parti di e lectura biblico. Nos ta pidi nos hermano cu nos por lanta para, sino cu nos por duna honor na e palabra di Señor. Nos ta yele den Isaías 58 versiculo 4. Isaías 58 versiculo 4. E ta bisa. Mira, boso yunamentu ta kaba na pleitamentu i na bringamentu, i na dalmentu ku moketa di maldat. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den altura aya. Nos ta bolbe les'é, Mira, boso yunamentu ta kaba na pleitamentu i na i na bringamentu. I na dalmentu ku moketa di maldat. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den altu, te den haltu aya. Nos ta bai kanta nos kantika pa prepará nos kurasonnan. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Prepara mi pa mi ta un santuario puro i santu. mes momentonan aki, cariñosamente, mi kier a pidi cada uno pa baha na rudia, esnan cu no por, por keda para pa nos bay den e oracion. Nos Tata ku ta biba den halturanan di shelu, o Señor, awe mahinta riba bo Sabat santu, nos ta yama bo danki pa e oportunidat di por ta den bo presensia. O bon Dios, nos ta gradisí bo, Señor, pa e amor grandi pa kada un di nos. Danki pa e momento di ayuno i orashon aki, Señor, asina ku nos por rekobrá forsa, Señor, pa nos por sigui den Bo stapnan segun ku nos ta marchando pa enkontrá Bo, o Dios. O Dios di amor, nos ta pidi Bo bendishoná e ofrenda grandemente, o Señor, i tambe e diesmo ku a wòrdu rekohé awe mahinta. Nos sabi, Señor, ku Bo tin un lugá spesial pa esakinan, pa Bo obra por sigui manifestá. O Dios di amor, nos ta pidi Bo pa kada un ku ta den e kongregashon awe mahinta, tantu mama, papa, yunan, tanchinan, welanan, bishitanan, kada unu bendishoná nan, Señor, segun ku nan tin nesesidat di Bo palabra, o Dios. Tata di amor, laga Señor ku nos por marcha, Señor, tur dia di nobo den Bo Palabra. Laga ku nos por kome firme for di dje, asina, Señor, ku nos por krese spiritualmente i mientras tantu ku nos ta spera Bo, o Señor. Tata, awe mainta nos tin un privilegio di tin un predikador ku Abo a skohe pa trese Bo Palabra. Esei ta nos ruman Faidro Philip, Señor, ku ta meimei. Huntu ku nos ku su esposa, bendishoná Señornan grandemente. Tata bo a papia ku Faido durante di simannan, Señor, tokante e mensahe ku e ta bai bendishoná nos kuné. P'esei, Señor, laga nos prepará nos kurasonnan awe mahinta pa kada palabra, Señor, ke bendishoná nos kuné, nos por retené e palabranan aki, o Dios. Nos por kompartí e palabranan aki, o Señor. Nos Señor por carga esaki mientras tanto cu nos ta marchando manera soldatnan di Cristo pa bo reino, o Dios. Danki, Señor, pa tur cos, Señor. Keda cu nos, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, un bia mas, habri nos curason pa nos ricibi bo bendicion. Den e nomber poderoso, e unico nomber cu ta e nomber di Cristo Jesus. Amen. Mi rumannan, awor a yega e momento kaminda Señor ta bai papia na kada un di nos su kurason pa medio di e mensahe ku lo bai wòrdu tresé awe meinta pa medio di nos ruman Faidro Phillips, kual ta ansiano na iglesia di Muizenberg. Laga nos dun'é tur nos atenshon. Bon tardi hamber t'ei pero nos ta on. Bis'é hamber t'ei pero nos ta on. Pasobra nos ta den ayuno i orashon. Ruman, danki pa e invitashon. Mi ta kontentu kada bes ku mi bin iglesia di Montaña ta hasi mi kòrda hopi kos. Pero mi ta contento cu mi ta na iglesia di Montaña. Iglesia di Montaña, mi tin cu bisa practicamente ta un iglesia cu a yuda mi den un area di mi caracter. Anto Dios a yuda mi pa mi supera e parti ey. Faidro, bo ta orguyoso, pero bo tin cu ba. To bira humilde. Amen? Iglesia di Montaña siña mi goy. Amen? Mi por conta ruman e testimonio ey awe. Den otro ocasion. Amen? E mensahe ku Dios a pone riba mi kurason afawe mèrdia ta titulá, E Yunamentu ku Dios Ta Gusta. E Yunamentu ku Dios Ta Gusta. Anto e meinta Dios ta bai mustra nos dos punto. Si nos tin e dos puntonan aki den nos yunamentu i hasimentu di orashon, Dios lo kontestá tur nos orashon. Bo no kere koe? Ruman, si nos tin e dos puntonan aki den nos yunamentu i hasimentu di orashon, hasiendo e ayuno i orashon manera Dios ta gusta, tur nos orashon Dios ta bai kontestá. I promé ku nos abri e Palabra di Dios, awe meinta laga nos resa. Tata Santu, na e momentu aki, Señor, nos ta bai abri Bo Palabra. Permití Bo Spiritu Santu bo bai riba nos kada un, Señor, ku tur poder sin niun límite, Tata. Pasea nos por komprondé Bo Palabra. Asina, Tata, pa Bo por papia ku nos kada un individualmente, Señor, i duna nos e forsa pa nos por pone Bo Palabra den práktika. Tata, mi ta pidi Bo na e momentunan aki tambe, Señor, pa Bo por prediká pa mi. Pone palabra riba mi lepnan, Señor, pa asina mi por papia konforme Bo santu divina boluntat, Señor. Tur esaki, Tata, nos ta pidi Bo i gradisí Bo den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn. Laga nos abri nos Beibelnan na nos teksto di meditashon, ku nos ta hañ'é den Isaías kapítulo 58, versíkulo kuater. Isaías capítulo 58, versículo 4. Ta importante pa bo tin e versículo aki bo dilanti. Dios ta bai papia ku abo personalmente. Dios lo papia ku ami personalmente. No wak bo esposa, no wak bo esposo, no wak e yunan, Tanchi, tio, wela, niet, no wak yu hende awe meinta. Awe meinta wak bo mes. Awe meinta ami ta wak mi mes. Amen? I e Palabra di Dios ta bisa nos kada un individual awe meinta. Na Isaías kapítulo 58 versíkulo 4, Mira! Boso yunamentu ta kaba na pleitamentu i na bringamentu i na dal dalmentu ku moketa di maldat. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den haltu aya. E promé punto ku Dios ke duna nos awe meinta pa ku e versíkulo aki ta bisa asina aki, Despues di yunamentu, nos mester bira un mihó persona. E promé parti kaminda Dios ta bisa nos ta, Wak, nos ta yuna, pero nos yunamentu ta kaba den pleitamentu, bringamentu, dalmentu ku moketa. Den e tempu ei, ora Dios a manda profeta Isaías na su pueblo, historia ta bisa bo ku e pueblo di Dios ta un pueblo ku ta sigui ritual bon. Roma, e pueblo aki por siña bo kon pa warda Sabat. Si bo ke sa kon pa warda Sabat, bo tin ku sigui e israelitanan aki. Nan ta bisa bo nèt nèt kon bo tin ku warda Sabat, bo a tende? Si bo ke yuna, sigui nan ehèmpel. Nan ta hasié master, puntje op de i. Anto nan ta hasié bon. Ritual di iglesia, praktikamentu di religion, nan ta hasié bon, pero wak awor. Nan predikamentu òf nan nan praktikamentu di e religion i ritual aki no a bira nan estilo di biba. Nan ta praktiká yunamentu, pero e spiritu berdadero di yunamentu no tabata t'ei. Awendia nos ta bin iglesia, sigui servisio, pero e spiritu di servisio, hm, e spiritu di praktikamentu dje palabra, e manera ku nos ta biba no ta kuadra, ruman. Ora nos ta yuna, ora nos ta hasi orashon, nos tin ku kambia. To Beibel ta bisa bo, e israelitanan aki nan tabata hasi orashon òf nan tabata yuna manera mester ta. Pero nan yunamentu ta kaba na pleitamentu, bringamentu, dalmentu ku moketa di maldat. Bo sa ora mi a bai tradusí e e e tres puntonan aki, e parti di di pleitamentu, bringamentu, dalmentu ku moketa di maldat, te tres konan ke ta menshoná. E promé ke ta menshoná ta, Despues di e ayuno, nan ta lanta hasi redu gewon. Ha yega kas bis, ah bawa ke hermana, ah e sapato, en ta mira ke sapato ta chikitu ku su denan ta perta dilanti manera aletria asina, ah, ah wak e shimis ke hermana bisa, el a keda manera bo sa kon? E brodo no, e mester sikiera kambia e koló dje dashi. Ruman, despues un ayuno i orashon, nos ta yega kas hasi redu gewon. Papia riba hende gewon. Anto permití mi bisa bo, den iglesia sintá, hasi, ey, Dios yuda. Anto nos ta den ayuno i orashon. Ora mi a wak e parti di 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 bringamentu traducié den nos tempu ta, Nos ta critica hende gewoon. Como esnan ta bisa cu un programa larga cine? Ha? Mester cambia e programa, mester pone otro hende pa predica, otro hende pa canta. Dicon e no ta duna otro hende un chance? Nos ta critica bati kibra. Ke koi? Ruman, si bo ta critica, bin hacié. Bin hacié mihó no. Si bo no ta gusta con e cos ta bay, cambia e cos. Drenta den e fila marcha ku soldat. Hopi hende ta reklamá kaba. Drenta i hasi algu. Ora mi sigui wak esun ku ta bisa dalmentu ku mokete aki di maldat, tradusí den nos tempu, nos ta keda hasi malu ku hende. Despues ayuno i orashon, nos ta keda hasi malu ku hende. Dies añ pasá e ruman a faya ku bo ruman. Ainda bon bo pordon'é? Ainda nos ta pone pia p'e? Ainda nos ta pasa sin kumind'é? Haló! Anto nos ta bisa, Amo Dios yuda yu. E promé punto ku Dios ke pone énfasis awe meinta ta, ruman, despues di ayuno i orashon nos tin ku kambia i bira un mihó persona. Nos no por sigui di ta mes un kos. Ruman, despues di kada orashon nos karakter mester kambia. Despues di kada yunamentu, nos tin ku bira un mihó persona. Despues di kada versíkulo di Beibel ku nos lesa, nos bida tin ku kambia, ruman den Kristu. Nos no por keda mes un kos. Bo sa, nos spiritu di profesia ta bisa bo asina aki, E servisio ta bashí. Dikon? Pasobra nos no ke kambia. Anto Dios a manda Isaías bisa, Mi pueblo, mi ta kansá ku e ayuno i orashon ei. Mi ta kansá kuné. Dikon? Pasobra nos no ke kambia. Mi tin miedu di puntra un hende kuantu aña e tin komo atventista di shete dia. Miedu! Ruman, tin bia ora nan puntra mi koe, mi ta keda ketu, mi ta bisa nan, No, awor mi a boutisá. Resien boutisá mi ta. Amen. Of nan ta wak bo, nan ta puntra, Bon, e frase aki ta mata mi. Bon, mi a kere ta aventista di shete dia bo ta. Ah, mi a kere ku ta hende bai doi misa bo ta. Ruman, e koe ta mat, wak, bo tin ku herstel, bo tin ku kambia, nos tin ku kambia. Anto e promé punto ku Dios ke trese pa nos kada un awe meinta dilanti ta, e promé kos ta, despues di ayuno i orashon, nos tin ku bira un mihó persona. Amèn? Dios yuda. Ami ta gusta ora iglesia ta ketu, bo sa. Pasobra Dios ta papiando ku nos kada un individualmente. Bo sa un bia m'a bishita un iglesia, m'a mira hende nan ta amen, amen, amen. Un hende bati man, amen. Ora m'a bai wak e ruman su bida no, mi di imposibel e brother bo ta bati man hasi tantu kos asina anto ta biba kontrali dje palabra. Ruman hopi bia nos ta bisa amen, bon sermon, kiko, torna, bolbe, nos no ta bibe ko. Bibe ko no? Bibé. Anto ora nos ta kambia. Mi ta kòrda un hermanita bin mi kas. E di asina aki ku mi, Faidro, mi tin un pregunta pa bo. Bosnan ta lesa Beibel, bosnan ta kiko, bosnan ta torno, mi tambe ta lesa Beibel ku konaki, pero mi ta sinti ku mi bida ta kambia. Ta ki mi ta hasiendo mal anto? Mi ta tin un dumbbell den mi man. Ko di sa peso nai. Aba bo bira diki. Mi di ku nan esaki wak. Mi por sa tur kos dje dumbbell aki. Kuantu bia bo tin ku isé, bo body type, ke men bo mester tin un body type pa bo sa kuantu bia bo ta isé pa bo bira diki mesora. Mi sa tur e informashon ei. Pero si mi no kue e dumbbell ei no, hisé manera mester ta, train manera mester ta, nunka mi bida mi por bira diki. Mesun kos ku e Palabra di Dios. Mi por sa tur kos, mi por yuna, mi por hasi orashon, mi por bin iglesia, pero si mi no ta praktika e Palabra, lo mi no kambia. Oké, nos ban na e di dos punto, rumannan. E promé punto duidelik, ora nos ta yuna i hasi orashon nos tin ku kambia. E di dos punto den e mesun versíkulo aki ta bisa asina aki. Boso no ta yuna awe pa hasi ku boso bos ta wòrdu tendí te den haltu ayá. E di dos punto ta bisa kinanan, nos mester yuna di tal sistema ku nos bos ta wòrdu skuchá den shelu. Nos a puntra, nos a puntra Dios. Dikon nos orashonnan ta wòrdu skuchá i kontestá despues ku nos kaba di yuna? Bo sa ki Dios a bisa mi? Faidro, nos orashonnan ta egoista. Gusta ora iglesia ta ketu, amen? Bo ta hetiende ta resa asina aki, Señor, mi ta mester un outo. Un jeep. Ah, pa ora mi ta kore e e manda e airco duru den mi kara asina aki. Ah, e jeep mester ta kòrá. E mester tin mek rim. Bo sa, e mester tin hopi, hopi, hopi posibilitat pa ora mi yega iglesia nan mira, ah no, ta Faidro a yega iglesia aki. Ke me un bromamentu tin. Bo ta ei? Wak un orashon, wak un koma aki. Señor, mi tin mester di un kas. Un kas ariba ku abou, ku asta airco den baño. Ruman, ken bo ke kompetí kuné? Mi mi mester ei, Señor, bo sa no, mi ta bezig ta hür e kas aki, no. Bo por laga e doño dje kas aki muri òf obra un manera pa mi haña e kas aki. Ruman, ban serio! Aun como aki. Señor, bo ta mira mi mester poko sen aki. Bi ta dal mi duro aki, Señor, mi mester poko placa. Min ke tra, min ke hasi nada. Obra pa un hende bin na mi 2000 elda awoki. Anke mi hende si tin ku mata su kurpa den solo kayente, a sak bai abou ku konaki, laba outo ku pa bin na bo sen. Ta ke koi? Señor, mi mester un trabou. Mi no ta bai buska trabou, mi ke pa abo mand'é. Mi mester un trabou. Ruman, nos orashonnan ta egoista. Nos ta hasi orashon, Señor, yuda mi ku skol. Na mi punto ku mi tin mester pa mi por kaba skol aki. Mi ke siña, mi ke hasi nada, mi ke hinka tempu den mi lès di skol, pero na mi loke mi tin mester pa mi kaba. Señor, bo sa ki ta pasa no? Mi tin un doló i rudia aki, e ta mata mi. Mi no ke, wak, mi ke sigui kome mi kosnan malu, mi ke sigui biba malu, mi ke sigui drumi malu, mi ke hasi tur kos malu, pero e doló i rudia aki sí, wak kon bo ta hasi pa bo kambi'é. Drech'é pa mi por kana mas mihó bai kumpra mi kona malu pa mi kome pa mi sigui bira malu. Ruman, ta orashon asina ki nos ta resa. Anto esaki ta cherry riba e bolo. Señor, bo sa e data ku mi sa bira grandi aki, bo mester komprondé ku mi mester di un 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 frei. Ah? Soledat a kuminsá batí mi aki, Señor. Ah? Klòk a kuminsá pasa ora. Mi mester un hende maske den mi banda pa mi sinta pa mi por pleita kuné tambe. Dios yuda, ruman. Anto ora bo ta resa, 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 komo bo ta mira Dios ta kontestá bo orashon, bo ta klap e uno su tras tambe, ke men Dios tin ku tende mi. Anto Dios ta bisa nos mester yuna di tal sistema ku nos bos mester wòrdu tendí den shelu. Kon? E orashon aki nos tin ku hasi. Hesus, kon mi por yuda i sirbi mi próhimo mas mehor? Mustra mi kon pa mi sirbi mi próhimo mas mehor. Mi ta apartá for di alimento, pa mi menta ta di focus riba bo, Hesus, pa mi por kapta e mensahe ku abo ke duna mi, Hesus, pa mi sa kon mi tin ku sirbi mi próhimo manera abo ta deseá. E orashon ei Dios ke tende den ayuno i orashon, ruman. Wak un orashon mas ku Dios ke tende den ayuno i orashon aki. Hesus, kon mi por laga Hende konosé bo djaserka. Hesus kon mi bida por yega touch un hende p'e konosé bo, p'e tambe haña salbashon. Bida eterno ta konosé Dios, bo tende? Tin orashonnan ki Dios ke tende. Wak un orashon mas aki. Kiko mi mester kambia den mi bida òf kiko mi mester hasi pa mi glorifiká bo nòmber? Lo e tempu ayá no ora bo ta usa nòmber di Dios, no? Òf nòmbernan ta usa e tempu ayá pa mustra un hende su karakter, su mishon, ken e ta. Ku otro palabra, Hesus kon mi por representá bo dilanti hende dignamente? No mante orashonnan ki Dios ke skucha. Wak un orashon mas aki. Esaki a pone mi para un tiki ket. Hesus, yuda mi pordoná mi enemigunan i trata nan bon. Ooh! Toma, mi sa ku iglesia ta ketu pasobra Dios ta papia ku bo dirèkt, e ta papia ku mi tambe dirèkt, bo tende? Mi ta gusta. Ruman, e mensahenan aki ta wake up call. Nos no por ta sigui hasi ayuno i orashon aña den aña afó anto keda menko. Nos tin ku kambia no. Wak un orashon mas aki. Hesus yuda mi ta un bon miembro di famia. Ruman, ku bo ta tata di kas, abo ta e saserdote. Yunan kasá tur hende mester sigui Dios. Ta bo ta saserdote, ta bo ta e hòmber di kas. Ta p'esei bo ta hòmber. Bo tin? Abo komo mama, abo tin ku traha den karakter dje yu. Mama so por hinka dushi karakter den yu. Tata no por hasi e koi. Abo komo mama, bo tin ku hasi bo trabou di mama. Bo tin? Anto nos komo yunan, nos tin ku obedesé nos mayornan. Nan ta train nos pa e hende ku nos ta bai kasa kuné mañan ku Dios ke den kas. Ruman, mi dis dal un seis pron bin bek. Ruman, mi tanchi a train mi pa mi kasa. Bo tin? Mi ta bisa, dikon mi tanchi ta bisa mi tin ku laba tayo, bari kas, ah, laba paña, hasi tur e konai? Mi tanchi di ku mi tende aki, Faidro, e hende ku bo ta bai biba kuné no mester yudansa den kas. Anto bo tin ku hasi koi bon. Bo tin? Den kas no tin trabou di hòmber òf di muhé. Tur hende ta hasi tur kos. Bo tin? Parti tarea, pone struktura den famia, hasi nos parti. Bo ta ei? Wak, den e tempunan ya mi por komprondé ku hende muhé ta keda na kas hasi tur kos. Pasobra hende hòmber ta traha. Ruman, den e tempu ku nos ta biba kiko a kambia? Tur dos ta traha! Kiko awor? Bo ta ei? Dios yuda nos. Ruman, ora nos hasi orashonnan asina aki ku ta wòrdu tendé den shelu, mesora Dios lo kontestá nos orashon. Ruman, binti kuater shete Dios lo guia nos. Wak tende bo ta tende Dios papia ku bo riba kaminda, ruman. Dios ta bisa bo ki bo tin ku hasi ora bo resa pidi Dios, Señor, kon mi bida por glorifiká Bo nòmber dilanti wende. Dios ta bisa bo, Bo sa kiko? Yega ofresé aki un glas di awa. Roma, yega hasié ho, hasié gewoon. Dios ta bisa, E, e hende ta bisa, No ta un hende, ma warda bin serka mi pa nan un glas di awa. Mi sa kuma konta ruman e testimonio ei. Un biaha na mi trabou, Mi ta tin ku pasa pa iglesia. Mi tabata tin ku haña dos hende pa estudio bíbliko. Mi ta tin ku haña dos hende pa dos pa estudio bíbliko. Mi a bai hasi orashon, hinka rudia, Señor, manda e hende ku Bo ke pa ami duna Beibel studio. No e hende ku ami ke, bo sa, bo tin bo preferí. Pero no e hende ku ami ke, esun ku abo ke, mustra mi. Lanta fo'i mi rudia, ruman, dal mi baño, yega trabou, tende mi a tende Dios bisa mi, E mucha muhé sintá na bali, esei, wow! Mi di, Hesus, esei no. Hesus di ku mi, Faidra, bo a pidi mi, hasié. Tap, m'a bai seka mucha muhé, mi di ku nan e sigui tende aki. M'a bis'é ril gewoon. Wak, pa iglesia mi mester dos hende pa mi duna Bijbel studie, pa mi por hal, pa mi ta e parti of e, pa mi bira un instruktor bíbliko. Mi sa ku bo ke yuda mi ke koki. E di Faidro, Warda mi ta warda un hende no of warda Dios manda un hende bin duna mi Bijbel studie, ruman. Ui! Ruman, ora bo ta hasi orashon pa bo bos wòrdu tendí den shelu, Dios lo guia bo binti kuater shete, ruman den Kristu. Ora bo ta hasi orashonnan asina, Dios ta na bo sabiduria aki pa bo papia. Ta tur ora bo tin ku papia, no? Tin ku bo tin ku tene kuenta kon bo ta papia i kon bo ta bis'é, bo tende? Dios lo protehá bo bintikuater shete kontra kualke situashon ferfelu ku presentá. Algun bia e situashon ferfelu ei no ta bo bendishon. Herman, ta tin un bia mi ta tin un sali bai prediká, mi di, Señor, ta prediká mi tin bai prediká. Dikon mi ta haña flèt tayo? Herman, ora mi a kabi kambia e tayo ku mi a sali no, E hanchi ku mi ta lora pa mi sali tur biahi no, aksidente formal. Bo tin, Dios a manda e flat tayo ei pa protehá mi dje aksidente ei, ruman. Ora bo ta hasi orashonnan asina aki, lo bo duna konseho na hende, hende lo skucha bo, anto Dios lo halsa bo dilanti hende. Bo ta ei? Ta tin un bia no? Ta tin un bia na trabou. Tantu hende ta papia tantu kos asina aki. Duna konseho, bo sa e IT nan ku tin mas aña ku bo di eksperensia ku konaki, abo ta woba yega pichon pichon bo sali fi skol nan ta tende di bo ni nachi konai. Dios di ku mi Faidro bisa tal kos, duna tal konseho, bisa tur hende hasi koi. Yega pichon pichon fi skol nan kier sa ku bo ta gai ku skate ku bo sa mió ku kiko rara. Mi di rumannan, mi a kabi sali fi skol, mi no ta profeshonal den IT ni nada, pero ban purba di hasi koki asina aki. Ki nos ta pensa? E doño di e idea nos ta bai kuné, esun ku Faidra trese. Ruman, ta Dios so ta hasi koi. Ruman, ta Dios so por hasi koi. Ruman, Dios ta papia ku bo dirèkt. Pero nos tin ku kambia nos orashonnan pa nos bos wòrdu tendí den shelu, ruman den Kristu. Amèn? La mi clausura cu esaki, pasobra mi sa cuanto minuut mas mi tin, si no mi ta predica te cinco ora, pasobra den ayuno y oracion nos ta. La mi clausura cu esaki, ma echt busca, pasobra tin hopi hende cu a yuna den Bijbel, bo tende? Hende a yuna den Beibel. Hopi hende, Reina Esther, Israel, hende ku ta bai guera, Hesus mes a yuna. Hende a yuna den Beibel. Pero mi di Hesus, kua di nan mi por usa komo ehèmpel pa nos komo bo pueblo por sa ku ora nos yuna komo debe ser, nos bos ta wòrdu tendí den shelu, Dios lo kontestá nos orashon mesora? Bo sa ki Dios a duna mi? Bo sa kua ayuno Dios a duna mi? E rei pagano di Nínive. Uh! Ruman, bo san sa ku Nínive a yuna, tòg? Bo ta ei? Jonas kapítulo tres, bo ta wak e versíkulo ocho ku nuebe, ta bisa bo ku ora Jonas, despues di a su koi kòpigheid, ku Dios a mand'é i se bent'é na Nínive, el a prediká tres dia den Nínive. Beibel ta bisa bo riba e promé dia no, e redu, no, e mensahe a yega na rei su orea. Tende e redu. E mensahe a yega na rei su orea riba e promé dia. Bo sa ke rei di? Tur hende ta yuna. Bestia, tur hende ta yuna. Saka un dekre, faya ke dekreto bo ta mira. Un rei pagano, ruman. Anto bo sa ke el a pone den dekreto? E kos mi ta gusta. Tur hende hasi orashon sinsero na Dios pa nan kambia nan mal kaminda kuminsá hasi ko bon. Bo ta ei? E koi e rei pagano a bisa pa hasi. Anto bo mira ke a pasa? Dios a tene miserikòrdia di nan. Herman, ora nos kuminsá hasi orashon pa nos bida wòrdu kambiá, e ora bo ta mira kon bendishoná bo bida lo tabata, tende? Dor ku nos ta egoista, ta p'esei nos ta keda ku problema finansiero. Pasobra nos ta egoista. Ah, pasobra nos ta trata hende ma, wak, manera bo trata un hende, asina e koi ta pasa ku bo bèk. E midí ku bo midi, e mesun midí ta wòrdu midí bèk na bo. Ruman, Dios ta un Dios hustu. Loke bo hasi ku hende, koi ta bin bèk. Ta p'esei e ta siña nos, Hasi ku hende loke bo ke pa nan hasi ku bo. Ruman, laga nos yuna i hasi orashon manera Dios ta deseá. Ku bon Dios bo bendishoná mi rumannan grandi. Si Dios pa su palabra. Pero pa nos sigui marchando adilanti, nos ta bay canta e cantica Marcha Adilanti Bon Cristiannan Fiel, cu e cruz di Cristo nos dilanti halsa. Laga nos uni nos bosnan pa nos por alaba Señor cu e himno aki. Nos tur marcha adilanti, bon cristianan fiel, cu e cruz di Cristo y su bendicion, Cristo e gran Maestro semper ta guia. alsa. Trononan a peresé, reino a frakasá. Ma Iglesia di Kristu semper ta para. Fièrnu nunka por vense e Iglesia di Dios. Den promesa di Señor e no por frakasá. Nos sigui marcha, marcha adilanti, bon kristiannan fiel. Ku e krus di Kristu nos dilanti alsa. Marcha anto, oh pueblo, tur forsa uni. Kana triunfante i diabel lo hui. Gloria, pas i tur honor na Hesus nos Rei. Esaki lo ta kanta pa tur eternidat. Marcha adilanti, bon kristiannan fiel. Ku e krus di Kristu nos dilanti alsa. Amèn. Ku e krus di Kristu nos dilanti alsa. E siguiente kantika ku nos ta bai alabá Señor Hesus kuné ta Ta shelu mi ta bai. E kosnan rondó di nos mester wòrdu drechá. Tur e kosnan por ta kibrá, pero nos mester bai drecha nan. Pero apesar di tur e kosnan aki, ta shelu nos tur ke bai. E kosnan rondó di mi mester wòrdu drechá. Tur kosnan ta kibrá, mi mester bai drecha nan. Mi sa ku mi tin ku drecha nan. Asina mi hay un chèns, pero tur loke mi por pensa. Ta unda nos ta bai? Ta shelu mi ta bai. Nos no por pensa nada otro. Mi por pensa otro kos ku un tesei, ku un tesei. Tur mi pensamentu ta unda nos ta bai. Shelu mi ta bai. Mi sa sigur ku pronto lo mi bai biba ya. Tur mi pensamentu ta shelu mi ta bai. O kisas mi tin di buska pa mi drecha e kosnan, pero mi no ta sinti smak pa keda den mundu akinan. Ni regalá mi ke e mundu ku tur loke por tin. Mi kas na shelu ta mihó, ta shelu mi ta bai. Mi por pensa otro kos ku un deseo, ku un deseo. Tur mi pensamentu ta shelu nos. ta bai. Shelu mi ta bai, mi sa sigur ku pronto lo mi bai biba ya. Tur mi pensamentu ta, Shelu mi ta bai. Nos bai koro. Mi por pensa. Mi por pensa otro kos ku t'esei. Ku t'esei. Tur mi pensamentu ta, Shelu mi ta bai. Mi sa sigur ku pronto lo mi bai biba ya. Tur mi pensamentu ta, Shelu mi ta bai. Tur mi pensamentu ta, Shelu mi ta bai. Mi ta bai. Amen. Laga nos sigui Angela pa nos yega e shelu ku Hesus ta preparando pa nos. Mi rumannan, un Juan capítulo 5 versículo 14 y 15 ta bisa, I esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti, ku si nos pidi kualkier kos konforme su boluntat, e ta tende nos. I si nos sa ku e ta tende nos den tur loke nos pidi, nos sa ku nos tin e petishonnan ku nos a pidi di dje. Mi ruman, awe mèrdia atardi kaba, nos tabata tin diferente sekshonnan di orashon. Nos a kuminsá meinta habriendo ku e puntonan pa un bida di orashon poderoso. Mi rumannan, Faidro a trese un tremendo mensahe pa kada un di nos. Nos a yuna, nos bida tin ku kambia. E palabra di Dios a yega serka nos, nos bida tin ku kambia. Si nos bida no ta kambiando, no ta pa motibu, òf laga mi hasi asina aki, si mi bida no ta kambiando, no ta pa falta di Lilian, no ta pa falta di Brother Richinel, no ta pa falta di Brother Wiley. Si mi bida no ta kambiando, ta pa mi falta. Anto mi rumannan, na e momento aki mi ke pidi koperashon di tur mi rumannan. Laga nos ban lanta para ban forma un kren. Ban forma un kren na e momento aki ku nos ta ban pidi Dios pa trese kambio aki den nos bida, mi rumannan. Mi rumannan, ta un dia kaminda ku di bèrdat nos tin ku sali ku mas amor pa otro, ku mas komprenshon pa otro, ku mas stimashon pa otro. Laga nos lanta esun ku por forma un kren. Si atrobe si bo no por, bo ta keda sinta. Pero esnan ku por, laga nos ban forma un kren den iglesia i asina ban den un palabra di orashon. Animo mi rumannan. E orashon ku nos ta hasi huntu ta pa benestar di kada un di nos su bida spiritual. Nos ta baha nos kabesnan, sera nos wowonan i nos ta resa. Señor nos bon Dios, Tata awe merdia nos ta aserka bo trono di grasia. Awe merdia Señor abo konosé kada un di bo yunan, bo konosé, bo ta mira nos kurason awe merdia Señor. Tata nos ta kabando ku un parti di ayuno i orashon. Pero permití ku na final di e ayuno i orashon aki, Señor, kambio por presentá den nos bida. Permití, Señor, kaminda ku tin mester di pas, abo trese pas. Kaminda ku tin mester di amor, abo yena nos ku amor. Kaminda, Señor, ku tin konflikto, abo ta esun ku ta kita konflikto, Señor. Pero, Tata, e meta di e ayuno i orashon aki, Señor, tabata pa pidi Bo drama Bo Spiritu Santu riba nos bida. Pasobra, Señor, nos ta konsiente ku ta atraves di Bo Spiritu Santu, esun ku aba bisa den Bo Palabra, Mi ta bai i Mi ta mand'é pa boso. Ta p'esei, Señor, awe meinta merdia nos ta roga Bo p'e Spiritu Santu aki, Señor. Ta ta permití ku di bèrdat nos por bira e disipel ku aba krea nos pa ta. Permití ku nos mentenan, Señor, por wòrdu transformá, ku nos por haña un renobamentu di kon anda ku nos ruman, Señor. Permití, Tata, ku nos por bira konsiente ku tur loke ku nos ta hasi, nos tin ku hasié atraves di Bo poder, Señor. Bendishoná Bo yunan awe grandemente, Señor. Kada un di nos, Tata, we mèrdia bin ku ki algu riba nos kurason, si ta doló, si ta sufrimentu, si ta nesesidat, Tata, abo ta esun ku por kambia tur situashon. Ta p'esei, Señor, ku konfiansa we tardi para kinanan den e union aki, Señor, nos ta halsa nos kurason na bo. Nos ta pidi bo, Señor, obra den bida di kada hende personalmente awe mèrdia, Señor. Permití, Tata, ku di bèrdat nos por tin e loke ku abo ke yena nos kuné. Permití, Señor, ku na final di ayuno i orashon aki, Señor, nos por bira kristian, nos por bira yunan di Dios ku di bèrdat, Señor, ta laga bo lus bria den horizonte, Tata. Tata, no a keda nos nada mas ku gradisí bo. Pasobra Tata nos ta konfia ku loke nos a pidi awe merdia ta bini di abo. Pasobra bo Palabra instruí ku si nos tin mester di Spiritu Santu, laga nos pidi. I esaki, Señor, nos a hasi awe tardi, konfiando ku abo lo deramá esaki riba nos. Tata, nos ta pidi, nos ta gradisí bo den e dushi i poderoso nòmber di Cristo Hesus. Amen. Bendicion. Laga nos ripiti, laga e palabranan di nos boca, meditacion di nos curason sea aceptabel den bo bista, o Jehova. Amen. Danki, rumannan. Bendicion. Nos por sinta. Mientras tanto ku nos ta soldatnan ku ta hasiendo orashon konstantemente, fe ta e viktoria pa vense Satanas. Pues mientras tanto ku nos ta hasi orashon, nos ta vense Satanas pasobra nos tin fe. Fe ta e viktoria pa vense Satanas. Pastor. Rondo. hasi orashon i nos ta vensiendo Satanas, nos ta ban padilanti. Nos tur? Ta mas fácil kere ku ta imposibel mira patras i bira lomba Hulanda riba i sigui bai Ta mas fácil pa entregá i stòp di lucha ora ku duda bisa bo ku sigur bo ta logr'é. Pero ora bo kòrda ku Dios Hesus ku a sibu e yamada i manda bo, no entregá i bo por bisa, Ban padilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti, paso mas grandi ta esun ku ta ku nos. I mientras tantu, aunke difícil t'e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos pa mas ayá konkistá. Ta mas fácil, ta mas fácil kere ku ta imposibel, mira patras i mira lomba. Ku lanta riba i sigui bai. Ta mas fácil entregá i stòp di lucha ora ku duda bisa bo ku sigur bo ta logr'é. Pero ora bo kòrda ku Dios Hesus ku a sibu e yamada i manda bo No entregá i bo por bisa, Ban padilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti, paso mas grandi ta esun ku ta ku nos. I mientras tantu, aunke difícil t'e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos. Ban padilanti, ban padilanti, paso mi sa ki ta spera na final. Sigui dilanti, paso mas grandi ta esun ku ta ku nos. I mientras tantu, aunke difícil t'e kaminda pa kana, Dios lo warda nos, E lo guia nos. Dios lo warda nos, Dios lo warda nos, Dios lo warda nos, E lo guia nos, E lo guia nos, Dios lo warda nos, Dios lo warda nos, E lo guia nos, E lo guia nos pa mas ayá konkistá. Ta, kon ta? Nos ta perseverá? Nos ta perseverando, mi rumannan? Nos por soportá un tiki mas? Den nòmber di Cristo Hesus. No ta bèrdat? Nos mester, mester por. Nos mester por, mi rumannan. E tempunan ku nos ta bibando aki, mi rumannan, ta tempu di orashon. E tempu ku nos ta bibando den dje aki, mi rumannan, ta e tempu ku e pueblo tin ku buska mas tantu ayuno i orashon. E tipo di Servisionan aki nos tin ku buska, mi rumannan, pa nos por ankra nos mes den Kristu. Nan a duna mi simplemente diesinku minüt. Diesinku minüt, mi ruman, pa bo konta e kos bon ku Dios a hasi pa bo. Bo tin un testimonio, no sinta kuné. Djis konta Kiko Dios a hasi pa bo? Ken ta e promé hende ku ke hasi el'e? Ken ta e promé hende? Kòrda bon, kada un bia ku nos sinta ketu, e minüt ta bula bai. Mi bròder lanta bo bini dilanti. Diesinku minüt mi tin. Bini, mi ruman, bin duna bo testimonio. Kòrda dje sinku minüt tur hende tin ku papia pa otro haña un chèns. No, kasi tres minüt so mi ta bai. Si. Ta pasa lo siguiente ku ayera tardi mi bai hiba kuminda pa mi ruman hòmber, anto e ta bai iglesia di Mundo Nobo, e di e ta kere ku mente si e no ta bai pasobra e ta sinti su kurpa muchu bon pa motibu di e kalor ku ta hasi e ta sinti su mes burnout. Aw ki a pasa? Mi a tendele, mi a skuchele, e di e ta kere ke e ta keda kas, anto semper mi ta hasi orashon p'e, bon, mi a tendele mi a bai kas. Ora mi a kas, ora mi ta sinta ta kome asina aki, un bos ta bisa mi asina aki, Abo tin airco den bo kas. Ke kal kalor aki, bo no tin problema, pero bo ruman no tin fan, e no tin airco, e no tin nada. Anto bo bete e biba kas será, pasobra, bon, e tin porta abrí sí, pero bo sa no ke tin bia bestia por drenta, paranan por bula drenta, en fin. Enton, segun mi ta kome, a bini na mi mente asina aki, un kos a bisa mi aki, Kumpra un fan bo hiba p'e. Anto e ora di Sabat a bai drentando. Pero mesora mi kòrda kiko Hesus ta hasi den oranan di Sabat. Anto e kos, segun mi ta kome, e kos ta bini na mi mente. Anto ya Solange a baña drenta kamber, el a bisti ègt paña pa nos bai drumi. Bini no tin nada. Sabat, tantu e ora di Sabat ta yegando. Pasobra ta tap kaba e kome, lanta bai baña, bisti mi paña, bisa Solange, Ban ku mi. Bai kumpra un fan ti bai romba. Anto mas mas konta e geval kiko e kos ku a pasa ta ku un bos a bisa mi bai kumpra un fan hiba pa bo ruman homber. Ora mi a kumpra e fan mi a yega sneaky anto mi fan èks chikito ku Solange a bisa mi e chikito nan e ta bon nan ta manda bon airu bo por stèl'e asta manda e alto. Mi a kumpr'e yega sneaky banda di mi mi no tabata asta algo pa shete nan. Mi a kumpr'e na un chines mi a yega dun'e e riba mi ta kiko esaki ta. Mi di, Madre su fen papa so ba bisa mi tok bo ta sinti kalor bo ta sinti bonout. E dies ki bo sa no, mi no sa wòri ku fen mes. Mi no ta gusta fen, no, mi no ta gusta fen. Ku na mis mes mi no ta sinti bo e fen soba fen tin bia i mi no ta sinti bo na i mi sa kiko nan por nan por hasi mi. Pero den mi no ta tin nada pa bisa sinti ki e por nada mi a kumpra hombo. Mi a gasta mi sen por nada hombo. Anto pero e bunita ta ke el a tuma e fen for di mi man. El a pone den kamber ei, bisando mi, E no ta wòri ku, e no ta wòri ku fen. E ta wak kiko e ta hasi. Pero mi ta bai yama na bisnan ku mi no por bin mañan. Bon, mi, mi no a wòri. Kiba mas mi parti, ku a wòru bisá na mi pasi. Ma bi dunele, yama e danki, tuku el yama mi danki, ma bira drenta outo, nos a bin kas. Despues nos a buska su mama, nos a bai di Sabat, banda di Mari Pampuna ei. Anto, meinta. Awe mi ta midi lami yam'el e wak kon a sigui kuné. Ora pa mi sorpresa, ora mi a bèl mi rumòmber, e di kume esnan aki, Mai, mi a mi a yega kaba. Mi di, Pa yega kaba ta na unda bo ta anto? E di ku mi, Na misa mi ta. Anto e ta puntra mi, Bo na unda ami ta? Mi di, Na kas drechando pa bai misa. E di ku mi, Mi a yega misa kaba. Mi puntra e net net nada kan fen so e di ku mi tok e no ta usa fen. E di ku mi na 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 mi sa mi ta bringa am so mi a resa pa abo si. E di ku mi danki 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 danki. Mi ne duna tur hende kumindamentu pa mi e tambe a a manda kumindamentu. I mi ta kere Dios a traha manera nan ta bisa achter e skerm. Mi ta gradisi Dios manera kon Dios a obra. Mi no tene nada di fen ni mi buska derechi pasa tampoko ni mi buska pa bai buska e fen bek tampoko. Ma laga e fen. Amen amen brother. Ci un persona mas cu ke duna su testimonio? Bin mi ruman, bin dilanti. Bin dilanti. Si ci un persona mas cu ke duna su testimonio, ke hermana ei. Si, awe mi ke duna mi testimonio tocante un tiki di mi bida personal. Mi tin un pareha, nos conoce otro fo'i temporada cu mi ta tin mi 13 aña. Anto mi a crece bira grandi, el a haña su yunan, e tin cuatro yu homber, e tin su pareha. Anto nan a dicidi cu nan ta bay dal un buelta un rato na Colombia, pero mi ta cune caba. Di hopi aña kaba awo ku mi tin 35 ya ta binti piko aña kaba ku mi konosé shun mi ta sali mi no a sali na estado anto tur bia mi ta resa mi ta bisa Dios ku mi konosé promé ku mama di su yunan pero awo den bista di tur hende e ko ta keda komo si fuera manera bo sa ta bo te kon ku ta anto mi ta resa mi ta bisa Dios bon por hala e hòmber aki fo'i den mi kaminda Señor paso E style ku e ko ta keda den bisti hende mi tambe ta sinti mi hopi malu. Anto mi por bisa ku mi orashon a yega shelu pasobra tabata tin tres dia ku mi por a pasa sin yam'é riba su telefon. Anto mra kaminda mi tabata ta un persona ku mi mester keda yam'é konstant. Mi tabata sinti e nesesidat ku Mi mester sa di dje. E tabata ta mane rosea pa mi. Anto ta tin tres dia ku mi no a yam'ele ful kompleto. Anto m'a sinti un pas tremendo. Despues ora el a mes a app mi despues di tres dia, mi mes a bis'é, Bo sa kiko? Mihó bo keda ya banda. Paso di e pas ku m'a sinti, ègt mi ta bisa, awoki mi ta mas mihó. Anto mi ta sinti ménos, bo sa, rosea anto ku bista riba mi. Esei ta loke Dios a hasi pa mi e siman aki. Rumannan, Dios, rumannan, sigui yud'é den su orashon. Señor lo bai pone lus riba bo kaminda pa bo. Hermana, ken mas? Ken mas despues di hermana aki ke duna un testimonio? Djis sinsa bo man. Duna gradisimentu na Señor pasobra E ta bon, pa Su misericordia ta pa semper. Ayera mainta mi lanta, no, prome mi bai oracion, mi sa canta alaba Señor, mi ta sinti bon, pero despues mi mester bai prepara pa bai trabou. Anto mi curpa bai den un, mi no por splica, Manera malu, manera swak, anto manera mi ta bai muri. Pero e muri ei mi no mi no ta spanta. Mi tin un pas, mi no ta worry mes. E ta bin den mi mente manera bo sa no forsa te mas. Anto mi ta pensa, Señor, e kurpa aki bo ta trae, anto e ta bo tempel. Anto mi sa bo tin e poder pa rebeba mi, pa pa duna mi forsa pa mi por hasi e kos mi mester hasi. Anto tur ora bai mi ta depende di bo. Mi se, Señor, hopi bes bo ta bin through pa mi semper. Bo ta sana mi, bo ta hasi hopi kos den mi bia, den mi bida. Un bia mas, Señor, pone bo man riba mi. Pero mi ta sinti mi ta bai, manera mi ta bai for di mi mes. Pero mi ta sigui despues. Mi ta sinti tiki, mi ta haña tiki forsa, pero e ta bai atrobe. Mi se, Señor, mi no ta laga bo, pasobra mi ta corda abo tin poder, abo ta sanador, anto mi ta confia den abo pa bo ta sana mi awe atrobe. Awor mi sigui hasi orashon, pero mi ta swak, mi ta bai, mi no por lanta, mi no por hasi. Pero despues mi ta hasi mas orashon, hasi mas orashon, konfia Señor. Tiki tiki mi ta pensa, ai no, awe no, mi no ta bai, mi no ta bai traha. Ami no ta den niun kondishon pa bai traha. Pero mi ta pensa, Señor, mi ta konfia abo, no manera mi ta sinti. Mi sigui hasi orashon, Dios su promesanan. Despues, tiki tiki mi ta haña forsa. Mi ta pensa, Ok, wel mi ta bai traha. Mi ta, mi ta, mi ta, mi ta pensa, si Señor bo ta kontestá mi orashon. Mi lanta, mi ta bai prepará, an tiki tiki mi ta sinti e forsa. Anto mi ta duna gradisimientu pa Señor, pasobra si mi mi bai riba kon mi ta sinti, mi no ta bai niun kaminda, pero konfia den Señor semper. Dios ta kontestá nos orashon ku fe. Kon konfia den Señor mi ruman, nada ta imposibel pa Señor. Amen amen un persona kaisa su man Ingrid despues di Ingrid a bini hermana. Chu hende mas ku ke hasi un testimonio hermana ok yo ta dos hende mas mi tin no tin mas hende dje sinku minuto. Um, bon tardi tur hende. God is good, you know, and He's merciful and ever. I want to give this testimony. It is rest on my heart. Those that have children, let us always put our children before God. Whether, whether they are far and they are near, I need a translation, please. yeah, yeah, Mr. Hamza. Let us give God the praise. Yeah. Alabansa, nos ku tin yunan, sea nan ta serka òf leu. I love the Lord so much. Ami stima Señor asina tantu. Sometimes I talk to him by myself, Mi so. but he's so. wonderful. He's a God I wish the world could know who He is. E ta un Dios ku mi ta deseá ku mundu lo sa ken e ta. I'm going to give you this testimony about my children I have at home. I have three children back in Jamaica. Many people don't know. They thought I have only two children. Tres yu na Jamaica, hopi hende a pensa ku ta dos yu na so mi tin, pero mi tin tres yu na But Jamaica. God sent me here in Curacao for a reason. Pero Dios a manda mi aki na Kòrsou pa un motibu. And before I leave Jamaica, I put them in the hands of God. Promé ku mi a sali bin for Jamaica, mi a hinka nan den man I di Dios. dedicate them to Dios. I give them back to the Lord. Mi a dediká nan na Señor, duna nan bèk na Señor. Two of them live in a area that is so bad. Dos nan ta bibando den un área ku ta hopi malu. And when things happen, I can call them, and when I call them, Ora kos pasa, mi por yama nan, anto mi ta yama they say, nan. Mommy, how do you know? Nan ta nan ta puntra mi, Ma, kon bo por sa? I said, I connect with the Heavenly Father. Mi sa m'a konektá ku Dios na shelu. One day, my daughter Un dia mi yu muhé. yama mi bisa, call me and tell me, um, El a yama mi bisa mi. Mommy, you could hear that I die. Bo por tende ku m'a muri. But I, but I always have them in prayer. Pero semper mi tin mi yunan den orashon. She always going to party with her friends, and I tell her, I tell her she have a group that she going with. I don't know them. I never see them before. M'a bis'é, tin un grupo ku ta bai kuné, mi no konosé nan, mi no a mira nan nunka. And she said to me, Mommy, how do you know that I'm going to party with groups? Anto el a puntra mi, Kon bo sa ku mi ta fiesta ku den grupo? I said, I know. M'a bis'é, Mi sa. And you must stop go to party with group. I bo mester stòp di bai fiesta den grupo. She told me, Mom, I was supposed to go to the party the night before with the group with a friend of mine. E nochi promé mi tabata supos di bai fiesta di e grupo huntu ku amigu di mi. But no matter how I tried to wake up to put on my clothes to go to the party, No importa kon mi a trata pa lanta pa bisti paña pa bai e fiesta. I cannot get up to go. Mi no por a lanta pa mi bai. The same day, the night she was supposed to go to the party. E nochi ku e mester a bai e fiesta ei. In the morning with this group. Den mainta ku e grupo ei. And this the girl she was supposed to go E with. mucha ku e mester a bai huntu kuné. The car burned with the girl inside it. Outo a kima ku e mucha muhé den dje. And Dios tabata sa di momente ami no por dele yu. I cannot bury Ami no por a somebody dele else, so yu. God save her Dios and a did not salv'é. let you go for the night. I, and she always said to me, Mommy, thank you for my your E ta prayer. bisa, Danki mama pa bo You orashonnan. saved me so much time. Bo a salba mi asina tantu bia. And I want to tell you, sisters and brother, without Bisa boso rumannan. keep your children, keep your family, keep everyone in Tene boso prayer. yunan trese boso, tene boso famianan, tene tur hende den orashon. Because God answer prayer. Pasobra Dios ta kontestá orashon. God answer prayer. Dios ta kontestá orashon. I love him so much. Mi stima Dios asina tantu. Without him, I don't know what if I could stand here. Sin Dios mi no sa ku mi por a para akinan. I don't depend on hende, I depend on Mi ta Jesus. depende riba hende, mi ta depende riba When Jesus. everything I need, I don't have to go to a friend, I go to God. Tur kos ku mi tin mester, mi no mester bai serka un amigu, And mi ta bai serka everything, Dios. I got it. I tur kos mi ta haña. So let us learn to depend on Jesus. Laga nos siña pa dependé riba Jesus. And not on our own. I no riba nos mes. Because without him we are nothing. Pasobra sin dje nos ta nada. Let us give God the praise. Laga nos duna Dios tur alabansa. Amen, amen. Danki pa bo testimonio. Hermana Odell. Ruman, mi ke duna un testimonio personal hopi duru. Ora mi a drenta den iglesia di Montaña aki no, ya mi tin kisa dos aña pa tres aña ki nan kaba. Asina mi a drenta den e porta ei, mi a sinti Spiritu Santu aki den. Dios di ku mi, Bo no ta sali fi den e luga aki mas, aki den bo ta keda. Ora mi a tende ku nan a nombra mi Lider di vakansi bebe skol. Mi di, E e, bosnan tin ku pidi mi promé ku bosnan si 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 mi ta prepará. Pasobra mi di, E e, ta kiko ku mi ta yami di aki? Ruman ta bèl mi puntra mi, Odel, bo ta tum'é? Mi di, Uhum, uhum. Ma tum'el no tabata fásil. Pero mi de simannan ta bai un ruman, ruman awe meinta mi ta bai yama nomber, pasobra Dios ta bendiciona nos un manera of otro. Ma M'a topa hermana Solans den Punda. Hermana Solans a keda ku mi, el a lucha ku mi, kana ku mi e kaminda. E no tabata fásil. Pero mi ta mirando e simannan ta bai, ta bai, ta bai. Bo sa ki dia awe ta? Awe ta djasabra. El a terminá. Djadumingu ku ta bini nòmber di Señor ta klousura. Mi di, Señor, kiko a pasa aki? E siman pasa a masha lie mes. Pero un kos mi a kòrda si, Filipensenan kuater seis, E pas ku ta pasa tur komprendementu, e pas ku mundu no por duna nos. Anto e pas ei a yuda mi pa sorbibibí. Anto un kos mas siña fe di e lès aki, ser diligente. Na momentu ku nan pidi bo hasi un tarea, hasié mesora, no basilá. Si bo no por, pidi esaki, pidi esei, pidi esei, pidi esei. Lo m'a mira ku yudansa di tur e teachernan a yuda ku e vakansia pa e skol a terminá ku djadumingu awor nos bai a kulsura. Mi ta yama Dios danki, danki ku el a konfia mi, kaminda ami mes no ta tin konfiansa den mi mes. Pasobra mi ta un hende mi ta gusta, como sa mi ta papia den mic pero mi ta gusta mas tanto para tra'i banki. Mi gusta tur hende sa kiko mi sa. Mi gusta kucha, skonde chikina. Anto si bo puntra mi, mi bisa si, pero awor mi ta entra riba lokual mi no sa. Mi no pensa pasobra mi ta mira mi riba òf uno ku ta mi por. Ta e poder di Spiritu Santu ku a ta siña mi, ku ta guia mi. Mi ke mas hopi hopi danki ku Dios a traha ku mi den mi bida. Rumannan, mi hay un vision, prome cu mi cera, mi hay un vision. Mi hay un vision, mi tabata den un lugar. Y mi tabata tin manera cinco aña di edad, cinco aña. Anto ora mi a bira, mi a mira un homber cu mi mantene, chikito asina aki. Pero mi a logra mira su, su color di cuero, e tabata maron, mane bruin asina. Anto ora mi tabata den mi vision, e homber tabata asina tierno, trankil, amoroso, pero e no tabata papia ku mi. Ora mi a lanta pa mi soño, mi a tene e Spiritu Santo bisa mi, Ta Hesus, ta Hesus. Un kos mi a siña, pa nos por mira Hesus, nos tin ku bira mucha chikitu. Mi ta yama Dios danki pa e sperensia, anto mi ta wara otro aña yega pa kaba. Amen. Hermana Yvette. No tin niun hende mas? Niun man? Tin un man mas? Wak un ratu, wak un ratu, wak un ratu, wak un ratu. Shonan, bon tardi. Shonan, un testimonio mi ke duna. Mi sa a shonan sa kon kontra mi tabata ta pa batisá ku tur kos, pero mi ta gradisí Dios ku mi a tuma e inisiativa pa mi bai batisá, pasobra m'a bira un hende hopi kontentu anto hopi felis. Shornan, mi a hinta mi ta lanta, mi ta kue mi Beibel, mi ta lesa mi Beibel, mi ta tur kos ku tur tur versíkulo ku mi tende, mi ta kuri kue mi Beibel bai les'é wak ta kiko e ta. Anto mi tin ku bisa, mi tin ku duna un palabra di bon di Iglesia Montaña. Mi ta haña ku bosnan ta un famia. Bosnan ta hendenan ku ta karga nos. Bosnan a karga mi no i omo mi ta sinti mi hopi na kas. Mi ta sinti mi hopi na kas anto t'esei mi kier a trese dilanti. Dios bendishoná bosan kada un. Paso Dios bendishoná bosan entrada ku bosan salida ku bosan kas ku bosan yunan. Danki. Tata mi ta yama bo hopi danki ku bo a trese mi akinan. Bon tardi, bon tardi hermano y hermanasnan. Awe tardi mi kier a dedica e testimonio aki cortico asina aki pa mi splica bosonan cu Dios ta yuda y Dios ta bon. Despues. di fayesimentu di mi señora, mi tabata sintá un dia kantu di kaya dilanti di un edifisio i ku mi no tabata un hòmber ku tabata kere den Dios. Di ripiente mi tabata mira un hende ta bini djaleu. Mi di, Caramba! Pakiko esaki ta? Unda esaki ta bai? Di ripiente mi a mira un señora ta bini, e tabata bai crusa caya p'e bai. E señora a bira mira mi, e di cu mi, Meneer, ban cu mi. Mi di cu e señora, Mi no ta bisti den posicion di bai niun caminda. Ta ki forma sali sinti un rato canti caya. E di cu mi, Meneer, ban iglesia cu mi. Mi di, Bon, mi ta bai. I nos a drenta un bes i nos a yega na iglesia Montaña. Mi di, Señora, ta aki ta e iglesia? E di ku mi, Ta aki ta kas di Kristu. Ba bini aki pa bo papia ku Señor. Mi di ku ne, Bèrdat, mi a bini aki pa mi papia ku Señor. I te awe mi ta aki ta papia ku Señor. Diripiente a drenta mi algu otro di entregá mi bida na Kristu i mi a lanta kana bin dilanti ta tin boutisamentu i mi a bai boutisá. I awe mi a boutisá un awentista i mi ta un kristian. Mi por yama danki na Tata Santu ku awe mi ta den e iglesia aki i ku mi ta un kristian i ku mi a entregá mi bida na Kristu despues di tur loke ku mi a pasa den. Mi por yama danki na e señora mishonaria ku a trese mi aki ku ta señora Irene Adelaida. Ku awe mi por gradisí Señor ku awe ku mi ta un kristian despues di shete luna i mi a keda un kristian i entrega mi bida na Kristu despues di morto di mi kasá i mi ke yama danki na Señor. Aleluya. Rumannan, tur honra i gloria ta pa Dios, eh. Tur honra i gloria ta pa Dios. Kòrda ku Odell tambe tabata e persona ku a kòmbersá ku bo. Mi rumannan, no ta tin ta un persona ku a insaman di bèrdat, no? Di bèrdat no, si e tin gana di duna su testimonio, hermana, mi no ke pa ñuende ku ta tin gana di duna testimonio ke sin duna su testimonio. No ta importá mi ku bo ta yòn, ni bieu, ni ken ku bo ta. Testimonio e testimonio. Mi tin ku bini saka bo brado, mi ta bini te kaminda bo ta pa bo duna e testimonio. Te ainda nan sali pafó, p'esei ku nan sali pafó si mi por hasi. Ata nos aki, mi ruman. Mi kier kanta un kantika. Bo ke kant'é? Kant'é, mi bròder. Kanta loke ku bo por kanta. Mi ta spera ku tur hende lo por tendele. So tin biaha no e bos no ta masha bon. Ok, bon. Kaba era bon wak si. E mic. Ke ban dilanti? Ban. Ok. Ban no. Lucerito mayanera, estrella madrugadora. Cuando se piensa en salir, vienes conmigo la aurora. Antes de que salga el sol, iluminar mi perito, iluminar mi sendero para ascender a mi amor. Eres la estrella que adora de todos los caminantes. Eres la estrella que adora. De todos los caminantes. Brother, laga mi bay bou bel na bo lugar bo llega bon mucha ya. Ta kinan brother sinta? Akinan? Sinta nan. Bon. Ok, mi rumannan. No tin yuende mas pa duna testimonio? Mi rumannan, nos ta sumamente kontentu pa esnan ku a duna testimonio. Mi bròder, sigui train un tiki mas, mi ruman. Te ainda e stem ta grogi grogi manera bo a pensa. Ainda bo duna do pida kos mas. Bon. Ok, mi rumannan, mi ke yama bosnan masha danki. Promé ku mi bai, mi rumannan, skucha mi. Mi rumannan, ora bo tin un testimonio, pa chikitu ku e ta, no bai ku n'e kas. Bo no sa ken bo ta bai kurashá ku e kos chikitu ku bo a dun'e. Ami tin un testimonio ku fe den siman e ta e ta primí mi, mi rumannan. Fe dia mas dentro mi a mira un di nan pegá pa mi, mi ruman maya goso. Ta nos bentananan. Yu hende no ke hawe. Bentananan manda hairu manera orkan pa nos. Yu hende no ta yama danki. Anto nos ta yama Dios danki, mi ruman. Esei ta mi testimonio pa mi. Mas sinta weno te Maria. Ah, paso maya bientu awe. Ta berdad? Danki, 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 danki iglesia. Dios bendiciona bosan. Mi rumannan, kuantu di nos ta agradesido pa e sermon ku a wòrdu trese pa nos ruman Faidro? Amen. Nos ta agradesí Faidro pa ku e sermon. Tambe nos ta agradesí nos praise team i por último nos no ta lubidá nos mes kongregrashon. Danki ku Dios bendishoná boso en grande i keda ku e pas di Señor. Amen. Rumannan pa finalisá mi ta pidi nos tur lanta para pa nos bai kanta nos kantika tema Mi ta marcha, mi ta marcha, mi ke bai serka mi Dios. Nos tur mi ta marcha. Mi ta marcha, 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 mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, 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 mi ke bai serka mi Dios. Mi mira matende kon shelu ta, mi ke bai serka mi Dios. Tur e kayanan di oro nan ta, mi ke bai serka mi Dios. Laga nos marcha, rumannan. Mi ta marcha, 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 mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, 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 mi ke bai serka mi Dios. Nos mester konta otronan, mi ke bai serka mi Dios. Pa asina biba huntu ku Hesus, mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, mi ta marcha, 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 mi ke bai serka mi Dios. Mi ta marcha, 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 mi ke bai serka mi Dios. Laga nos baha nos kabes pa un palabra di orashon. Señor Dios, mi ta alabá bo i gradisí bo i yama bo danki, Señor, pa e orashon di henter dia ku di te e oranan aki ku nos ta tin. Prome ku no mi sera kompleto, Señor Dios, mi ta pidi, Señor, spesialmente, Señor, pa e parti Mihó mi bisa pa e hendenan ku ta sufri pa nir, ku suku anto i kanser. Spesialmente mi ta pidi bo Señor Dios pa bo por yuda e hende, kada hende ku tin pasa tin e ruman tambe ku kristiannan tambe ta sufri di e kosnan Señor Dios pa bo por yuda nan pasa bo man kurativo riba nan Señor Dios di manera nan por rekuperá. I mi ta pidi bo Señor Dios tambe pa tur tur hende riba mundu tambe ku tine Señor Dios pa ata abo so por buta un solushon pa e tipi malesanan i yuda nos kada unu Señor pa nos kuminsá kome na drechi Señor Dios sin ku nos por bini i haña e tipi malesanan mas pa nos por kuminsá biba bon te ora bo binida ta serka Señor Dios. Bendishoná nos kada unu Señor Dios i yuda nos kada unu ku awor nos kada ku ta bai nos kas. Guia nos riba e kaminda ku nos tin ku bai pa nos kas i kuida pa nos i proteká nos di tur desgrasia ku tin riba kaminda di tráfiko pa nos por yega kas sano i salvo. Keda ku nos, Señor Dios, huntu pordon piká, den dushi nòmber Señor Jesucristo. Amèn. Rumannan, na e momentonan aki nos ta bai lesa nos salmo, e salmo ku nos lesa tur sabat, Salmo 139, 23 i 24. Laga nos les'é huntu. Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Awe nos bai halsa nos bosnan alabando Señor, kantando e kantiga ku ta bisa, Ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos halsa nos bosnan i asina nos por alabá nos Señor i Kreador. Nos tur? Ban tur ku stima Dios, ban laga nos kanta. Laga nos tur alsa nos bos, laga nos tur alsa nos bos i e trono rondona, i e trono rondona. Nos tur, nos tur ta marcha. Amèn. Nos ta marchando pa bai e gran siudat ku Dios tin prepará pa nos. Nos ta sigui kantando i alabando Señor Hesus ku e kantika Lanta Para pa Kristu, Sòldatnan di e Krus. Nos tur ta sòldatnan, amèn. Anto, no, rumannan. Amèn.